di francesco marzano ti svegli porti una mano qui per tuttarti che nessuno fa sono una mogus che schifo ecco sono entrato in una lobby o c'è hamed ed è un tipo arancione hello dude can you hear me yes io penso che la papilla zanchi e if you if you can hear me clap the dance ok you can hear me ragazzi ma questo è dimitruirla where are you from i'm from indiana where is that indiana what is the problem indiana indiana you're indian yeah why do you speak like english because i learned english is what is the problem no problem the only problem is you are very very good you are telling me why i speak english your name is ahmed moda my name is ahmed no the problem chill chill hello guys hello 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 guys hello hello guys where are you from i'm from india 2000 years later oh sta partendo we are starting we are starting no sono un astronauta ragazzi ma non dirlo ma non sentono loro ma tu mi senti permanentemente in game nova io pink pink can you hear me che c'è il mutuo il profano di tutti raga non ti muta a te io guardate no no don't kill me guardate l'astronave è un problema reattore è un problema reattore è un problema reattore ma bisogna fare attenzione mi vogliono accoppare io guardate una telecamera questa qui è specie man guardate ma cosa tasca guardate devo mi devo calibrare madre teresa perfetto vorrei che fosse della lobby ma sono il re delle task è perché stai già in solo durante il meeting si può farlo no no c'è anche durante il coso ragazzi qualcuno deve averlo modificato dalla lobby chiud guarda tutti gli amogus che vanno a fare il generatore guarda tutti gli amogus no il memory questo facile guarda tutti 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 perché ho finito i miei tassi quindi andrò la città per aver guardato i miei bambini e poi ho trovato è stato nel medbay a la quackamole con i slimes non c'è non c'è wait, quanti impostori sono ancora? io credo una oh, sì i toglie off on voting i'll wait a bit never mind Sì, questa è una cosa Credo che era... Ragazzi abbiamo trollato, non era quello Non era Nova Mi posso prendere una Coca-Cola? Macchinetta di merda Eh vabbè ragazzi, e dai Oddio E devo fare una medicina qua Ma vuole che fico Mi sta analizzando C'ho un tumore al cervello No, sto bene No ragazzi, dovete fare il sabotaggio Quello cazzo è il sabotaggio? Resto Oh no We lose Good job Green Hello No No, credo che sei Suus No, no, no Ok ok, dice che lo facciamo Ma... Non crii Ok, come Ehi, let's go do Ehi, let's go do some tasks Oh, come man What is wrong with my controller, boy? I'm following you I'm following you Ok Ok Hey, I gotta do this one So you protect me, ok? Ok, I will protect you I'm protecting you Hello? You still there? Can you hear me? Not me, not me, it's not me It's not me It's not me It's not me I'm sorry I'm sorry No, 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 no You cry and they follow you Pavan moco Come spagnolo? Pavan moco Puta madre Sto gioco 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 Orange is clear, orange is clear Yeah, I'm clear Look me I'm doing it guys I'm doing it I'm doing it Yellow Oh Report team Report team I can't believe they done that boss I cannot report team This piece of shit killing me Do the Report team You're funny Lo voglio silurare, por c***o Questo pezzo di m***a No Non so se mi ha ucciso un uovo Quello schifoso infame là Raga Perché non me lo fa silurare? Sono il capo della lobby Silura Dove c***o stavo guardando ragazzi Dove c***o stavo guardando ragazzi Ma erano 9 questo qui Pink, qual'è il problema? I'm super very mad with you I will kill you Hey, my friend, the game is the game The game is the game, come on The game is the game I have to say you something You are like a Tarzanello No, but you are like a You are like You are like totally in the pasta You are not very good You are like a baguette in the c***o No, baby Go away, go away, go away Sorry, sorry Go away, go away Come faccio? Qual è il t***o? Sto t Che mi appare? Si Si Io sono un impostore, ti lo dico già Che stai guardando? Eh, il mio m***o è un m***o impostore Non è vero Come è un m***o impostore? Non posso uccidere Io sono impostore, proprio L'uccido? Vado? Ti segura, no Man, mace Come here, mace Come here Come here Mace, come here Ah? È una soldata killer Come here Come here Come here No, no, mace No, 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 no Mace Mentre volte di fila che esce impostore questo pezzo di m***a Ragazzi Think we stay together, we stay together No, don't stay with me No, I stay with you think we stay together No, no, live, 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 live No, no, no No, we got to stay together No, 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 no No, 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 no No, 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 no no ragazzi non si può vivere così no vedo un amogus sono io sono io sono io ho mal di testa porco due questo è un pochino why are they crossing the vote blue vote blue this is the blue shut up everyone shut up everyone red what is the remaining imposter tell us blue red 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 è troppo lì, questo è troppo lì troppo lì qui è troppo lì ora posso sentire tutti è troppo lì è stato in posto come è stato in posto come è stato in posto non è stato in posto è ovviamente come è blu non fuori ancora? non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è è la cosa Se pensi qualcosa ahi, non lo so ok Is this blue you okay, I will get the pizza Bye-bye I knew it man from the stars Love the game is 12 and over man. Dove è finito il bambino. Sono andata a dormire Dove dovrebbe essere andato Perfetto amorendo mi hanno tolto tutte le energie di vivere Però vi siete Vi siete divertiti chat Era una delle cose che nella vita andavano assolutamente provate No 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 Grazie a tutti.